Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 23 april den kari Sint Jorisdag na ini padvinderij. Presidenti Chandrikapersad Santokhi kari wan komisi kalibi di a gi a komandi fu yepi seti ala sani fu a orga disi nanga kraka den nanga ala sani di den wani du. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di no ya so na edeman fu a bigi orga disi, Chief Scout, seti a tori disi makandra nanga den tiriman fu a orga disi. A orga disi e memre en 100 yari. Presidenti Chandrikapersad Santokhi kari kalibi wan wrokogrupa di mu luku ala sani di abi fu du nanga grongudu mijnbouw sobun, san na a wini san Sranan kan abi a ini nanga fa fu seti en gi wan langa pisiten tapu strukturu fasi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a tapu 23 fu april di psa de di a e seti a komisi disi taki sabi nanga koni na wan prenspari tori di mu de fu seti a tori disi. 23 fu april na Sint Joris Dei, leki fa un sabi kba, èn a dei disi na fu memre wan man di ala ten ben feti nanga den bigi monster di un e kari draak. A man disi, Sint Joris noso Sint George, ben de wan santaman. Presidenti Chandrikapersad Santokhi teki prati na ala sani di padvinderij ben abi, di abi fu du nanga a memre fu a dei disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.